Feinripp Adventskalender. Türchen 1. Sagt die Ehefrau zum Ehemann: „In der Küche passieren die meisten Unfälle.“ Sagt der Ehemann: „Ja klar, und ich muss es immer essen.“ Ah, übrigens, bald ist Weihnachten. Für die Schwiegermutter und Schwiegervater. Unbedingt kaufen. Ich hab da einen weißen Fussel an der Nase. Danke. Next.